yawng ngwi pyaw kabu gara ai chyeju hpring ai nhtoi ningnan rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai hku re. Yang dai ni kalang bai anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la na matu, ga baw hku na, Damya lungpu n tai ga, ngu ai ga baw hte rau dai ni tsawra ai nu wa ni hpe mungga hte matut na n-gun jaw dat mayu ai. Yang gaw hpa majaw tsun ai ta, yang dai ni anhte a asak hkrun lam hta myit wa yu shaloi, anhte ni gaw kalang marang damya lungpu tai taw chye ga ai. Hpa majaw ta nga jang e, anhte ni Karai Kasang hpe aten n jaw ai law wa jang, dai ni anhte a asak hkrun lam gaw Karai Kasang a man hta, Yesu Hkristu a man hta damya lungpu sha re ai. Dai gaw, Chyum laika hta kaning nga tsun ai i, ngang Mahte laika daw kaba 21 kaji 13 kaw ning nga tsun ai. Nye a nta hpe akyu hpyi ai nta ngu na mu ai, nga nna ka da nga timung, nanhte gaw dai hpe damya lungpu shatai myit dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Dai gaw, Karai Kasang a mungga hta yu shaloi, dai gaw Yesu Hkristu nawku Htingnu de sa wa aten hta, nawku Htingnu kaw nga byin taw nga ai mabyin ni hpe yu na shi pawt let i, pawt ai, shi dai aten tsun ai ga re. Dai gaw, nawku Htingnu hta hpa baw re taw ta nga jang e, Karai Kasang hpe aten jaw ai shara, Karai Kasang hte akyu hpyi ai shara hta, kaga lam ni grai lawm taw, kaga lam ni grai lawm taw ai. Dai gaw, ndai hpe Yesu wa mu shaloi mu pawt ai shi n ra ai. Dai majaw, dai ni hpa baw rai dai nga, shi gaw dai kaw yawng hpe shi jahten kau ai. Yawng hpe jahten kau ai, dai majaw shi hpa baw tsun ai, nye a nta hpe akyu hpyi ai nta ngu na mu ai. Nye a nta hpe akyu hpyi ai nta. Dai gaw, dai ni ga, anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte a myit masin kraw lawang gaw Yesu Hkristu shanu ai Htingnu re ai. Karai Kasang shanu ai Htingnu re ai, dai ni anhte a myit masin kraw lawang gaw. Dai majaw, dai ni anhte a myit masin kraw lawang Karai Kasang shanu ai, Yesu Hkristu shanu ai shara Htingnu hta, dai ni anhte hpa baw ni hpe shara jaw taw nga ai. Hpa baw hpe anhte grau na shara jaw nga ai. Dai ni ndai lam ni hpe anhte myit yu na matu ahkyak ai. Yang gaw, dai ni na masa lam hpe yu shaloi, dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe aten grau jaw na hta, dai ni anhte gaw kaga lam ni hpe aten grau jaw taw ai. Dai gaw, Karai Kasang a man hta hpa baw de bung wa ta yang, damya lungpu hte bung wa ai. Dai majaw, nye a nta hpe akyu hpyi ai nta ngu na mu ai. Yang gaw, dai ni anhte myit masin kraw lawang gaw Karai Kasang, masha zawn Karai Kasang shanu ai Htingnu re ai zawn, Karai Kasang hte galoi mung matut mahkai na matu, Karai Kasang hte galoi mung ga shaga na matu re. Rai timung, dai ni anhte a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang hte matut mahkai ai lam hta dai ni anhte ni gawng kya wa ai. Dai majaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta, dai ni anhte myit yu na matu, sumru yu na matu, hpa baw ta nga jang, dai ni nye a myit masin kraw lawang kata hta hpa baw wa grau madung da shara la taw nga ai. Nambat langai gaw, dai ni anhte Karai Kasang, Yesu Hkristu anhte hta shanu na matu re. Rai timung, dai ni anhte gaw law malawng hpa baw rai taw dang, dai ni ndai lam ni hte tsan gang taw ai. Anhte a myit masin kraw lawang kata hta mungkan lam ni hkrai sha law law, law law, law law hpring chyat taw ai. Dai majaw, anhte yup rawt wa kaw na, shana yup ai ahkying ten du hkra, anhte myit yu ga, shani tup na asak hkrun lam hta, anhte nambat langai hpa baw hpe grau madung da na anhte myit ai. Nambat langai anhte grau madung da na myit ai gaw, dai ya byin taw nga ai masa lam, mungdan masa lam re. Nambat lahkawng hta anhte gaw ana zinli lam hpe myit ai. Dai majaw, Karai a lam hpe, Karai Kasang hte aten jaw na hpe anhte gaw n du jaw wa. Dai ni nkau mi hpa baw byin ai i nga jang e, yup rawt wa hte anhte hpa baw kalang ta, hpung hta lang ai, Facebook yu ai, hpa baw madat ai, shiga madat ai, hpa baw hpe yu ai, shiga yu ai. Akyu hpyi na, Chyum laika hti na gaw nambat hkawng masum de rai wa. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte damya lungpu n shatai ga. Nambat langai, dai ni anhte Karai Kasang hpe law law aten jaw na matu re, Karai Kasang hpe law law shara jaw na matu re, Yesu Hkristu hpe anhte a myit masin kraw lawang hta law law shara jaw na matu re. Law law anhte ni Karai Kasang hpe aten jaw na, Karai Kasang hpe shara jaw na, Yesu Hkristu hte rau asak hkrung na, Karai Kasang a mungga hpe anhte galoi mung anhte a myit masin kraw lawang kata hta hpring chyat rai shangun na matu re ai. Dai majaw, dai n re ai sha, dai ni anhte a asak hkrun lam hta kaga lam ni law wa jang, kaga lam ni hpring wa jang, hpa baw hte bung mat na, Karai Kasang a man, Yesu Hkristu a man hta, dai ni anhte gaw damya lungpu hte bung mat na re ai. Damya lungpu hte bung mat na. Dai majaw, dai ni tsawra ai, mungga hkam la nga ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte a myit masin kraw lawang kata hta, Yesu hta lai na, mungga hta lai na, kaga hpe shara n jaw ga. Kaga lam ni shara la wa jang, dai ni anhte a myit masin kraw lawang gaw, Karai Kasang a man hta damya lungpu rai wa chye ai. Dai majaw dai ni ndai anhte myit masin kraw lawang gaw Karai Kasang shanu ai, Hkristu shanu ai shara, Karai Kasang hte galoi mung matut mahkai galaw na matu shara re, Karai Kasang hte galoi mung ga shaga na matu shara. Dai majaw Yesu Hkristu shi ngai hpe, anhte hpe tsun ai, nye a nta hpe akyu hpyi ai nta ngu na re ai. Dai gaw dai ni anhte a myit masin kraw lawang hpe anhte bai jep jai yu ga, kaja wa akyu hpyi ai nta gaw rai nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni akyu hpyi ai lam hta mung grai gawng kya wa ai. Dai gaw ndai lam ni yu shaloi, hpa baw wa mahtang anhte hpe dang daw i yang, dai ni mungkan a lam mahtang anhte hpe dang daw ai. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hpe gaw ngai galoi mung tsun ai, Satan wa gaw anhte hpe galoi mung Karai Kasang hte daw hka na matu, Karai Kasang hte tsan gang wa na matu, shi galoi mung anhte hpe galoi mung gasat taw na sha re ai, anhte hpe galoi mung shi ginjang taw na sha re ai. Dai kaw na anhte ni lawt lu na matu gaw, dai ni anhte a myit masin kraw lawang kata hta galoi mung Karai Kasang a mungga ngu ai Yesu Hkristu hpe nambat langai anhte shara jaw na matu grai ahkyak ai. Dai gaw Yesu Hkristu anhte hpe Karai Kasang a mungga hta anhte hpe hkang da ai lam nga ai. Hpa baw da nga jang, dai gaw Htesaloni ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 5 kaji 17 hta ning nga tsun ai. Nsim nsa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu. Kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai. Dai gaw, dai gaw anhte yu shaloi baw hpe mu lu ai, nsim nsa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu. Dai gaw, dai ni anhte nsim nsa hpa baw galaw ai. Nsim nsa anhte akyu hpyi na matu Karai Kasang anhte hpe hkang da timung, dai ni anhte gaw nsim nsa Facebook yu ai, nsim nsa shiga madat ai, nsim nsa anhte ni hpa baw rai, hpung hte sha aten shama taw ai. Nsim nsa anhte shiga madat ai. Shiga madat na anhte gaw ka-un sai, i, shiga madat la, anhte gaw ka-un. Ka-un yang hpa baw rai, Karai Kasang tsun lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu nga shaloi, anhte gaw lam shagu hta shakawn kungdawn ai lam hta gawng kya mat sai. Hpa majaw, ka-un taw nga ai majaw re ai. Dai majaw, lani hte lani Satan gaw anhte a myit masin kraw lawang kata hta Karai Kasang a mungga n re sha, kaga lam ni hkrai shara la mat na matu shi galoi mung galaw taw nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta gaw anhte hpe nsim nsa akyu hpyi nga na matu tsun da timung, dai ni anhte gaw nsim nsa akyu n lu hpyi ai, nsim nsa anhte shiga madat ai. Shiga n madat ga n ngu ai, shiga n yu ga n ngu ai, yu ra ai, madat ra ai, rai timung, dai lam ni gaw anhte a matu nambat hkawng masum de she re. Nambat langai gaw dai ni anhte nsim nsa akyu hpyi na matu re ai. Nambat lahkawng hta lam shagu hta anhte shakawn kungdawn na matu. Ndai lam mahkra gaw, Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a man e myit ra ai lam, Karai Kasang myit ra ai lam rai nga ai, da, Karai Kasang myit ra ai lam. Ndai lam ni mahkra gaw, Hkristu Yesu a man hta Karai Kasang myit ra ai lam ni re ai. Dai majaw dai ni tsawra ai, kamsham ai anhte kashu kasha ni, anhte hpa baw hpe hkan nna, gara hpe anhte galaw, Karai Kasang myit ra ai hpe anhte madung da na galaw na i? Shing n rai yang, anhte a myit ra lam hpe anhte madung da na galaw na i? Dai ni ndai lam gaw anhte lata la na matu re ai. Dai gaw dai ni, Satan gaw Karai Kasang myit ra ai lam hpe madung da na n lu galaw hkra, dai ni anhte kamsham ai anhte kashu kasha ni hpe galoi mung shi gaw hkan ginjang taw na sha re ai. Dai hpe anhte galoi mung dum ga, dai majaw, nambat langai shara hta anhte galoi mung Yesu Hkristu hpe ahkying aten jaw ga, shara jaw ga, ngu na dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hpe dai ni shadum jahprang mayu ai, n-gun jaw mayu ai. Dai gaw dai ni anhte mungkan shiga ni mung anhte madat ra ai, mungkan anhte yu ra ai, rai timung, dai lam ni gaw nambat lahkawng masum she re ai, dai lam ni hpe anhte a myit masin kraw lawang kata hta shara hpring hkra hkum jaw kau. Dai ni anhte shara hpring ga jaw na matu gaw, dai ni Yesu Hkristu ngu ai mungga re. Ndai hpe anhte a myit masin kraw lawang kata hta shara hpring anhte jaw na matu re, aten hpring shi hpe shara jaw na matu, shi hte rau nga na matu re ai. Dai gaw dai ni anhte hta e kalang marang byin chye ai gaw, aten hpring dai ni ya na masa lam ni rai taw chye ai. Aten hpring anhte gaw mungdan shiga, aten hpring anhte gaw ana zani shiga hkai, dai ni anhte a myit masin kraw lawang kata hta anhte hpring taw chye ga ai. Dai majaw ndai lam ni hpe anhte madung n da ai sha, dai lam ni hte seng na anhte galaw ra lam hpe galaw na, hkan ra lam hpe hkan na, yang gaw nambat langai madung gaw, dai ni anhte nambat langai akyu hpyi na, dai ni anhte myit masin kraw lawang hpe damya lungpu n shatai ga, dai Madu ngu ai mungga Yesu Hkristu hpe anhte galoi mung aten hpring, shara hpring shi hpe shara jaw nna, nsim nsa akyu hpyi nga ga, nsim nsa lam shagu hta anhte shakawn kungdawn nga ga, ndai lam mahkra gaw anhte a matu sum na matu n re ai, Karai Kasang n ra ai lam n re ai, ndai lam mahkra Karai Kasang ra sharawng ai lam rai nga ai, ngu hpe dai ni tsawra ai nu wa ni hpe dai ni mungga hte n-gun jaw dat mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte a shani shagu na ahkying aten asak hkrun hkawm sa lam hta, shani shagu na myit mang ai lam hta, anhte ni nambat langai, Karai Kasang ngu ai Yesu Hkristu hpe mungga hpe aten jaw nna, dai ni anhte myit masin kraw lawang hpe mung, Karai Kasang shanu ai htingnu re ai majaw, dai hpe Yesu Hkristu hpe sha law law aten jaw ga, dum ya lungpu n shatai ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nambat lahkawng hta lam shagu hta anhte shakawn kungdawn nga ga, akyu hpyi nga ga. Karai Kasang hpe nang aten n jaw ai, Yesu Hkristu hpe nang aten n jaw ai shara, n jaw ai sha, nang matut na asak hkrung taw rai yang, Karai Kasang hte nang lani hte ni grau na tsan gang wa na, akyu n lu hpyi wa na, lam shagu hta shakawn kungdawn ai lam anhte kaw n nga wa na, dai aten hta dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang a man hta hkrat sum mat na, dai aten hpe Satan grai myit mada nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Satan hpe ahkang n jaw ga, Satan hpe anhte shara n jaw ga, Satan a gunglau ai kata hta mung anhte n hkrat sum mat hkra, dai ni anhte a myit masin kraw lawang hta galoi mung ahkying aten shagu hta nsit nsa akyu hpyi let nsit lam shagu hta shakawn kungdawn let asak hkrung nga ga, ngu na dai ni mungga kadun mi hte rau tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hpe n daram mi n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya nga u ga, dai mungga gaw yawng a matu chyeju byin u ga.